Tere õhtust, lugupeetud daamid, austatud härrad, tere kohalolijatele ja loomulikult tere ka nendele inimestele, kes siis tänapäeva tehnoloogia vahendusel jälgivad meie Viimsi tunnustab ametliku ja piduliku gaalat. Minu kõrval seisab alati särav Ingrid Margus ja mina olen Erki Sarapu ning meil on suur au olla tänase õhtu õhtujuhid. Täna 20. detsembril tähistame Viimsi valla taasasutamise 31. päeva, aastapäeva ikkagi. Ja anname sümboolselt üle Viimsi valla tunnustused väga erinevates valdkondades. Meil on kokku 7 kategooriat. Kultuur, sport, noorsootöö, aastapreemiad, sotsiaalvaldkonna teod eest anname ära tunnustuse, samuti haridusvaldkonna toetaja tunnustused, Viimsi kaunikodu konkurssi preemiad, tänukirjad Viimsi kaasava eelarve eduka projekti esitamise eest ning panuse eest Viimsi turvalisusesse. Annan sõna valla taasasutamise aastapäeva ja tunnustamise õhtu kõneks Illar Lemetti, vallavanem. Austatud nominendid, head vallavolikogu liikmed, kolleegid, head viimsilased. Viimsi valla taasasutamisest möödub täna 31 aastat. Praktiliselt sama kaua oleme me üles ehitanud ka oma taas iseseisvunud riiki. Mõnedest valdkondades on Eesti riigi ja meie omavalitsuse areng käinud ühte jalga, aga on ka olulisi erinevusi. Kõige suurem erinevus on elanikkonnas. Kui riigis on inimesi vähemaks jäänud, siis Viimsi vald on elanike arvult mitmekordistunud. Elanike arvu suurenemine räägib muulgas sellest, et valla elukeskkonda peetakse meeldivaks. Meil on metsad, meri ja saared, meil on head võimalused laste kasvatamiseks ja õppimiseks, kultuuri ja spordi harrastamiseks. Meie kõigi ülesanne on tagada, et need väärtused, mis elukeskkonna meie vallas meeldivaks teevad, ka säiliksid. Selle tagamiseks vajame vähemalt paar aastakümmet ettevaatavat arenguvisiooni ja samuti ka valla uut üldplaneeringut. Nende sõnastamine ja koostamine ongi lähiaastate kõige olulisemad strateegilised ülesanded. Tulles aga käesolevasse aastasse, siis esiteks väärib märkimist, et tegemist oli haridusaastaga. Haridusaastale kohaselt koostati hariduse valdkonna arengukava, tööd alustasid erinevad koostöökojad, edendati digiõpet, algas huvikoolidele uue maja ehitamine, Randvere koolile juurdeehituse rajamine ja tehti palju muud olulist ja tulevikku vaatavat. Kui rääkida muudest valdkondadest, siis on jätkunud teede renoveerimine ja ehitamine, valgustuse uuendamine, spordirajatiste uuendamine ja ehitamine, samuti renoveeriti Randvere ja Haabneeme päevakeskused. Tööd alustas hoolekandekeskus, koostatud on Viimsi valla heaolu profiil, valminud on rohevõrgustiku analüüs, jätkus maastikukaitsealade kaitsekorralduskavade uuendamine ja esiletõstmist väärivat on tegelikult veel palju. On väga oluline, et inimestel oleks tööd. Hea meel on tõdeda, et eelmisel aastal tõusnud töötuse tase on hakanud langema. Inimeste sissetulekud on aga kasvanud. Üksikisiku tulumaksu laekumine on selle aastal kasvanud 10% ringis ja viimsilase keskmine sissetulek jõuab ilmselt juba lähiajal 2000 euroni. Head sõbrad, Viimsi vallal on traditsioon tunnustada valla taasasutamise aastapäeval neid, kes on aasta jooksul midagi silmapaistvat teinud. Head nominendid, kõik te olete sel aastal teinud midagi tähelepanuväärset.
Haridusvaldkonna toetajad on aidanud koolidel toime tulla koroonaviiruse leviku ohjeldamisega, osalenud erinevate ürituste korraldamisel ja andnud nõu koolide infrastruktuuri kaasajastamisel. Sotsiaalvaldkonnas tõsteti esile inimesi, kelle igapäeva töö on olnud seotud päevakeskuste kaasajastamisega ja uue hoolekandekeskuse loomisega. Noorsootöö preemia kandidaadid töötavad noortekeskuses ja väärivad tunnustust keskuse kiire arengu eest. Ajale ja olukorrale omaselt esitati aasta kultuuriteo kandidaatideks need inimesed, kes on aidanud meie kultuuriüritusi virtuaalselt vahendada. Esiletõstmist väärisid loomulikult ka erinevad sündmused ja sündmuste korraldajad. Spordi aastapreemiate kandidaatideks esitati erinevad klubid, juhendajad ja silmapaistvaid tulemusi saavutunud sportlased. Viimsi vallas on väga palju kauneid kodusid. Aasta kaunikodu auhind leiab loomulikult omaniku, aga valiku tegemine on alati keeruline. Väga tähtis on ka turvalisus meie ümber. Seepärast tunnustame neid, kes on aidanud hoida Viimsi valda turvalise paigana. Suur aitäh kõigile, keda on esile tõstetud, ja suur aitäh ka kõigile, kes on teiste tegemisi märganud ja kandidaate esitanud. Järgmine aasta, 2022. aasta, on Viimsi vallas kultuuriaasta. Mida muuta olla saakski, sest valmimas on kultuuri- ja hariduskeskus Viimsi Artium. Palju muudki põnevat on ees ootamas. Head viimsilased, soovin teile kõigile ilusat aasta lõppu ja palju õnnestumisi uueks aastaks. Hoiame üksteist, hoiame meie valda ja hoiame Eestit. Aitäh! Aitäh, daamid ja härrad, teie ees meie Viimsi vallavanem härra Illar Lemetti. Tõepoolest, nagu Illar juba ütles, siis täna me tunnustame erinevates valdkondades silma paistnud inimesi ja enne veel, kui me alustame ametlikult seremooniaga, ehk siis tunnustamisega, kutsume ette ja anname sõna ühele Viimsi tuleviku tegijale, kes ise olles veel väga noor, on juba eeskujuks ja ka innustuseks kõigile, meile ja ka meie noortele. On hea meel anda sõna Viimsi ja Eesti tuleviku tegijale, Eesti malemeistrile ja kiirmalemeistrile U12 ehk vanuseklassis kuni 12 aastat ning Euroopa Liidu 2021. aasta noorte meistrivõistluste hõbemedali omanikule. Teie ees on Maria Johanna Haapsal. Tere! Mul on suur au ja väga hea meel täna siin teie ees olla. Viimsi on minu jaoks suurepärane ja inspireeriv koht. Siin on kõik, mida hing võiks ihata. Mets, rand, meri. Ma naudin jooksmist ja suusatamist terviseradadel, aga ka rannas võrkpalli mängimist. Kuid kõige enam on see mulle kallis kodukant. Sport on saanud mulle südame lähedaseks. Kõige enam mulle meeldib meeskonnavaim, spordiga kaasnev elamus, pinge, võidurõõm, aga ka lihtsalt kogemuste saamine. Ülemaailmne tervisekriis on ilmselgelt mõjutanud meid kõiki. Ära on jäänud või siis heal juhul toimunud virtuaalselt on paljud üritused, võistlused, aga ka koolitunnid. Ma olen jõudnud järeldusele, et see on privileeg, et saame täna siin koos selle õhtu veeta. Praegusel jõulueelsel ajal on oluline veeta aega oma lähedastega, aga on vahva teha ka talviseid aktiivseid tegevusi, nagu näiteks suusatamine, kelgutamine, aga ka lumesõda. Aasta lõpus tehakse kokkuvõtteid ning seatakse uusi, suuri ja väiksemaid eesmärke. Minu eesmärgid jäävad spordi ja muusika valdkonda. Male on saanud mulle südamelähedaseks spordiks, sest olen suur nuputamise huviline. Ärgitan ka teid jõuluvaheajal mängima mõtte
ja mälumänge. Soovin, et ka teil jätkuks tahet püüelda ja saavutada seatud eesmärke. Soovin tänada kõikide noorte nimel auhinna saajaid, nende treenereid, õpetajaid ja ka vanemaid, kes on olnud neile toeks ja abiks. Aitäh! Aitäh! Ja tsiteerides veel ühte, peaaegu tsiteerides veel ühte ülimalt kuulsat viimsilast, siis olgu see hetke olukord milline tahes, on ta meie tuleviku nii-öelda väetis ja vaadates Maria Joannat, siis meie tulevik on ikka helgemast helgem. Tänasel pidulikul tunnustusõhtul esinevad meile Johan Randvere ja Evelin Samuel Randvere. Tervist! Siis kui minu vanaema oli väike plikka, loomadele leiba tema jõuluöö viisika, loomadega kõneldagi vanaema proovis, kanadele tere tegi, head uut aastat soovis. Noh, visike söö, on ju uus aasta öö, jäägu selle vakär, teile uutööd ja jää. Siin on hobuseleib, paks ja pruunika seib, söö hobukes öö, on ju uus aasta öö. Majas koeragi ei saa ma, aga jõulu õhtul oleks vaja ühtki looma. Hellitaks ja toidaks teda, soovides häid pühi. Suur ja külm on trepikoda, lift on ikka tühi. Noh, visike söö. On ju uus aasta öö, jäägu selle vakää, teile uuted ja jää. Siin on hobusele, paks ja pruunikasse, see hobukesse, on ju uus aasta öö. Mina muide sain koera selle aasta. Aitäh. Aplaus meie tehnilisele kollektiivile ka. Poleks seda meest, ei oleks ka täna juttu pikka. Aga ärme pikalt lohkem lobise, vaid alustamegi tänase Viimsi tunnustab 2021 tseremooniaga ja tänase tseremoonia käigus annavad tunnustused üle Viimsi vallavanem, kes juba korraga laval käinud, härra Illar Lemeti ja abivallavanemad Marju Aolaid, Nikolai Pensler, Katrin Marki ja Alar Mikk. Aasta kultuuripreemia tunnustused, aasta noorsootööpreemia tunnustuse ja aasta haridusvaldkonna toetaja tunnustuse annavad üle Ilar Lemeti vallavanem ja Marju Aolaid abivallavanem. Tunnustuseks on vallavalitsuse tänukiri ja ka rahaline preemia. Ning alustame esimese nominatsiooniga, milleks on aasta kultuuritegu. Sel suvel juunis ja augustis toimusid Prangli rahvamajas teatri etendused, kus räägiti lugu Aksi saare ajaloost ja möödunud aegade saare kultuurist. Etendus oli muusikaline jutustus Aksi ühe värvikaima elaniku, muusiku, helilooja, ajakirjaniku, fotograafi ja pärimuskoguja August Luusmani pilgu läbi. Näidendi aluseks oli Rannarahva muuseumist talletatud ajaloo materjalid. Osades Raivo Mets,
Kelly Uustani, Kasper Silla, ansambel Robi Rohi ja paljud teised. Näidendi lavastas Külli Talmar Kuiv, muusikaseadet Andrus Kalvetilt ja tantsuseadet Maido Saarelt. Etendus sündis Rannarahva muuseumi, Viimsi kooliteatri, Prangli rahvamaja ja MTÜ Aksielu koostöös. Aasta kultuuritegu on MTÜ Aksi elukorraldatud teatrilavastus, mis sa ilma paadita teed. Täname teid. Täname teid suurepärase teatrielamuse eest ja kohaliku ajaloo ja kultuuripärandi väärtustamise eest. Ja me palume aasta kultuuriteo auhinna, ehk siis milleks on Haabneeme rannakohviku vöörruumides töötava Savikoja kunstnike Anu Valing ja Maarika Saarelaht poolt valmistatud auhinnapaadid vastu võtma tulla. Anna-Liisa Sisask-Silla, Külli Talmar ja Maarika Lember. Te võite plaksutada ka. Aitäh! Rannarahva muuseumi poolt olen väga tänulik, et meil see asi teoks sai, sellepärast, et ei kujuta ette, kui palju takistusi meie teele veeres enne selle etenduse lavale tulekut. Aga me saime selle tehtud, sest meil oli tõesti suurepärane tiim, nagu siin juba ette loetud. Ja mis ma ikka ütlen, elagu Viimsi väikesaared ja elagu Rannarahva muuseum, kes seda talletab. Aitäh! Aasta kultuurisündmuse korraldaja. Ta on Viimsi Püha Jaakobi kirikuorganist, kes on olnud südikas kirikuoreli projekti käivitaja ja eestvedaja. Kirikuorel õnnistati 25. juulil 2017 ja juba järgmisel suvel 2018 kutsus ta ellu konsertitesarja Viimsi orelisuvi, kus esinejatakse Eesti ja välismaa tippmuusikud. Selle suvel toimusid Viimsi orelisuve konsertid juba neljandat korda. Aasta kultuurisündmuse korraldaja on Hille Poroson. Täname teid Viimsi orelisuve konsertisarja ellukutsumise ja korraldamise eest. Aitäh, Hille! Me aga jätkame. Ja järgmine nominatsioon, Aasta kultuuri kollektiiv. See kollektiiv on säilitanud COVID-i piirangute keerulises olukorras, oma tegevuse aktiivsuse, püüdnud üleval lohida rahva meeleolu ja tihedamalt kui kunagi varem korraldanud hulgaliselt esinemisi ja konserti nii Viimsis kui Haabneemes, Piritalinna osas ja ka Tallinnas. Viimati aastat ülesse 3. detsembril konsertil Valguse ootus koos segakooriga Viimsi ja anti jõulukuu algusele ilus rahvakultuuriline avalöök. Aasta kultuurikollektiiv on rahvamuusika ansambel Pirita. Täname teid innuka kultuuritegevuse eest. Ja me paluksime lavale aasta kultuuriteo auhinda vastu võtma tulla rahvamuusika ansambel Pirita juhi August Sarrapi. Aitäh teile! Mul on ka väike ametlik teadeanne. Te ärge mõelge, et korda meile läheks, kui kuulutatakse meid õhtu täheks. Ja ärgem pidagem te seda patuks, et me ei jäänud märkamatuks. See imeline tänu, mis Viimsilt meile üle anda, just seda väärikalt meil tuleb kanda. Ja vaadates just praegu otse tulevikku, meil hea meel,
et uusi tähti sünnib Viimsi ajalukku. On hea tõdeda, et Viimsis kindel on vundament kultuuri rindel. Häid jõule, armsad siin, kes te olete, ja ma tänan oma tüdrukuid väga. Suur-suur aitäh teile, aasta juhendaja! Tänaseks on Viimsis tegutsenud juba 10 aastat hea tuju stuudio. Stuudio pakub erinevaid tegevusi lastele ja täiskasvanutele, lastetantsutunde vanuses 3-11-aastastele. Hea tuju stuudio aktiivseks ja loominguliseks juhiks on Piret Kõõra. Aasta juhendaja Piret Kõõra. Täname teid pühendunud ja innustava töö eest tantsuõpetajana. Sellisel kergel ja ilusal tantsusammul on Piret nüüd lavalt läinud, et me saaksime jätkata auhinna tseremooniaga. Ja järgmine nominatsioon on meil Aasta tegija. Ja tegijaks on meil meeskond, kes alustas virtuaalsaadete sarja aastal 2020 aprillikuus, päris COVID-pandeemia algusaegadel. Virtuaalsaates ja ka paljude valla traditsiooniliste ja uute sündmuste toimimisel samaaegselt nii live kui ka online saadetena on saanud sõna ja esineda paljud viimsilased, artistid ja harrastajad, asutuste juhid, ettevõtjad ning paljud teised toredad inimesed, kes on tihedal seotud meie armsa Viimsiga. See on olnud eeskujuks ka teistele kogukondadele ja omavalitsustele ja meid juba kopeeritakse. Aasta tegija on Viimsi Viva TV virtuaalklubi saate meeskond. Täname teid loova ja nutika kogukonna infokanali ellukutsumise ja arendamise eest. Ja palume auhinda vastu võtma tulla Viimsi Viva TV, Viimsi Viva virtuaalklubi idee ellukutsuja ja hing Villu Veski. Lugupeetud külalised, austatud vallavalitsuse liikmed, meid on siin rohkem, sest mitte mina üksinda seda auhinda ei ole ära teenida, aga kogu Viiva meeskond, kes ju praegu hetkel just selle ülekandega tegeleb, et ka kõik teised seda näha saaksid. Ja ma paluksin lihtsalt need inimesed kõik siia, need on Katja ja Katerina Liipova, Ott Kask, Erki Sarapu, pildi peale. Palun meie režissöör Ando Urbas ja meie helirežissöör Lauri Pillak. Palume teid ka hetkeks siia, et siis te kõik näete meie tervet meeskonda. Aasta noorsootöö preemia. Selle keskuse eesmärk on luua võimalusi noorte mitmekülgse arengu toetamiseks. 2021 aasta on olnud põnev, mitmekülgne, proovile panev ning õpetlik. On tullud kinni haarata pea igast võimalusest, mis on avanenud, arendamaks noorsootöö teenust vallas ning viimaks noorsootöö sõnumit laiemalt kogukonda. Asutus töötab pingselt ka selle nimel, et Viimsi vald oleks edumeelsem piirkond, kus soovivad jätkata ja areneda parimad valdkonnatöötajad. Aasta noorsootööpreemia läheb Viimsi noorte keskusele. Täname teid pühendunud töö eest Viimsi noorte heaks!
Ja me paluksime auhinda üle võtma mitte ainult Kaire Tobias, ehk siis Viimse noortekeskuse juhi, vaid ka, nagu me näeme, tema tiimi. Viimsi noortekeskuse poolt tahan tänada nii meie valla noori, vallavalitsust kui ka kõiki meie noorsootöötajad ja koostööpartnereid. Aitäh teile! Aitäh Kairele ka! Ja järgmine nominatsioon, daamid ja härrad, aasta haridusvaldkonna toetaja. See seltskond on kindlasti üks aktiivsemaid haridusasutuste toetusgruppe vallas. Ei ole aastat, mil nad oleksid vähem aktiivsemad. Pidevalt tehakse tööd selle nimel, et nende piirkonna kool jätkaks 9-klassilise põhikoolina ning oleks kogukonna kese. Selle kooli hoolekogul on igal juhul olnud oma roll koolile juurdeehituse ehitamises, uue spordiväljaku rajamisel ning olemasoleval korvpalliplatsi renoveerimisel. Lisaks panustavad hoolekogu liikmed agaralt kooli ja lasteaiaga seotud erinevate ürituste korraldamisse. Heaks näiteks on iga-aastane orienteerumispäev, mis ei ole pelgalt enam vaid kooliüritus, kuid terve külaüritus. Oma järjepideva ning asjaliku töö eest väärivad nad igal juhul toetaja tiitlid ja nemad on. Aasta haridusvaldkonna toetaja on Püünsi kooli hoolekogu. Täname teid suure panuse eest Püünsi kooli ja kogukonna elu edendamisel. Aitäh teile! Ja palume lavale auhinda vastu võtma Püünsi kooli hoolekogu esimees Aindu Tali. Rahvas, ei ole hoolekogu ka ainult hoolekogu esimehe töö, et see on meeskonna töö ja meeskonna töö ei sünni ilma koostööta. Et ma tänan siin koolt nii enda kolleege hoolekogus, tänan koolijuhtkonda, administratsiooni ja loomulikult tänan koolipidajad, vallavalitsust, tänu kellele me oleme neid häid tulemusi saavutanud. Aitäh ja kõigile ilusad jõulukuud! Aitäh! Meie tänas pidulikku õhtut tuleb nüüd sisustama veel üks põnev esineja. Ta on ühe erilise maailmarekordi omanik ja see rekord on tehtud Eestis. Silvain Oulalla! Väga rumal, palun anda aplausi ka. Okei, mul on tunne, et see on rohkem midagi rumal. Aga teeme nii, et ma teen midagi nagu rumal ja ohtlik. Jonglerida kolm terav nugadega. Aga teeme nii, kuna nagu see on väga ohtlik trik ja mina olen eluinimene, mul on vaja teie häbi. Siis teeme nii, et kui ma jonglerin kolm nugadega ja ma näen, et sa pogened on, jo? Kui ma jonglerin kolm nugadega, teeme nii, et kõik andke mulle nagu suur aplausi, nagu hulluks minema.
Kuulge, see on 7 aastat, et ma elan Eestis. Mina tean, et eestlased on absoluutselt hullud inimesed. Okei, okay, proovime, ma usaldan teie üks väike trik, et vaadata, kas kõik on arkanud. Hop. Ja siis... God. Kui teie juba meeldis seda, nagu kindlasti ma saan midagi parem teha. Ootage, vaatage, hop. Suurepärane! Okei, okay, aitäh teile! Mina tulen tagasi hiljem iga ponevam ja hullum triki, aga hetkel jätkame johtul nagu jätkata. Aitäh! Ingrid, kas sa vaatasid Silvani käsi? Kas sul jäi silma mõnigi arm tal kätel? Ei märganud kus juures. Huvitav, kuidas ta trenni on teinud. Ma miski pärast usun, et igatahes väga hull vend, väga hull vend. Aga ta tuleb tagasi ka veel, heas mõttes hull. Meie jätkame aga aasta spordipreemiatega ja tunnustused on vallavalitsuse tänukiri ja rahaline preemia. Ning aasta spordipreemia tunnustused annavad üle meil vallavanem härra Illar Lemeti ja abivallavanem härra Nikolai Bensler. Aasta sporditegu. Korvpalli Eesti esiliiga võit, Eesti meistriliigasse ja Eesti-Läti korvpalli ühisliigasse tõus on olnud spordiklubi jaoks suurepärane saavutus. Lisaks sportlikule saavutusele nõuab kõrgliigades tõus originaaltoorseid, logistilisi ja finantsilisi väljakutseid. Spordiklubi on teinud aastaid pühendunud ja sihipärast tööd sportlike saavutuste poole pürgimisel, kasvatades ja arendades järelkasvu ja laiendades alakande pinda. Tänaseks koondab spordiklubi esindusvõistkond endas parimat tasakaalu klubi omakasvandikest ning profimängijatest. Meeskond on kaasatud vaid 2 välismängijat. Viimsisse on koju kätte toodud Eesti ala tipptase. Aasta sporditegu MTÜ korvpalliklubi Viimsi. Täname teid suurepäraste tulemuste eest Viimsi korvpallielu edendamisel. Palume auhinda vastu võtma tulla MTÜ Korvpalliklubi Viimsi tegevjuhi Tanel Einaste. Tere. Kui spordimehena ma olen arjunud vastama ainult Anu Sääritsa teravale küsimusele, mis tunne on ja see tunne on hea, siis tegelikult on tunne väga hea. Seda enam, et aitäh tunnustuse andjatele, midagi võita on alati tore ja veel toredam, kui see tunned, et see võit on teenitud ja pühendunud süsteemi tulemus. Mina seisan siin laval, meeskond on saalis ja 650 korvpallurit on kodudes ja nende treenerid ka ilmselt telekaes, nii et aplaus neile. Nii nagu siin öeldi, spordis võita on midagi alati raske, aga tegelikult see tegu Eesti-Läti korvpalliliiga on tipptase regioonis, see on täis profiliiga, me toome kätte viimselastele pea iga nädal parima meelelahutuse tõestus on sellest, et meil on DJ Erki Sarapu saalis. Et nii see on, et lisaks sportlikule tulemusele logistiline, organisatoorne ja veelgi enam finantsiline väljakutse, aga me saime sellega hakkama ja kes meid jälgivad, teavad, et viimselastel on põhjust uhke olla selle esimese poolaasta üle. Kui mingile saavutusele tõmmata kuskile alguspunkti, siis minnes kaugele tagasi, meil klubi 2022 aastal täitub 20. juubel. Aastal 2002 oli meid 25 mängijat, täna nagu ütlesin 650. See oleks üks kauge alguspunkt. Veidi lähem alguspunkt on 2016 aasta, kui me komplekteerisime esimese meeskonna, mis sel hetkel alustas mängimist ja võitis teise liiga. Küll aga mina veelgi enam, kui me räägime siin teost, tõmbaksin selle joone aastasse 2012,
kui Viimsi kooli spordisaalis kolleegide Valdo ja teistega valmistades ette järgmist aastat, saime aru, et ega see kolme saali aja ümberjagamine kellegil elu paremaks ei tee, vaid meil on vaja täitsa uut lähenemist, meil on vaja täitsa uut spordisaali. Võtsime parima teadmise, käisime parimad kolleegid läbi, joonistasime valmis, mahutasime ühte hoonesse maadused, judot, korvpallid, tennised, jõusaalid ja sealt sündis Karulaugu spordikeskus. Nii et ma arvan, et tegelikult on see aplausi väärt, nii nagu see tänane tegu ja see on mitte aasta, vaid ühe kümnendi tegu. Ja nii nagu ma tean, et siin lisaks sportlikele tulemustele tuleb Viimsi valda veel üks võimas spordipreemia, siis ma usun, et me paneme pedaali põhja ka järgmise spordikeskuse Viimsisse toomiseks. Nii et aitäh ja kuulemise. Aitäh Tanelile. Ja tõepoolest oleme kõigest esimest aastat meistriliigas ja hetkeseisuga Eesti tiimidest vaata, et see kõige paremate tulemustega. Aga meie jätkame meie tänutseremooniat ja järgmine nominatsioon on aasta spordisündmuse korraldaja. See klubi korraldas esmakordselt rahvusvahelisel lauateenise turniiri Viimsi Open in Memoriam Katrin Marks. Turniir toimus Viimsis Forus spordikeskuses 21. ja 22. augustil ja kokku osales kahel päeval üle 120 mängija Eestist, Lätist, Ukrainast, Valgevenest ja Soomest. Aasta spordisündmuse korraldaja on MTÜ Viimsi lauateenise klubi. Täname teid lauateenise turniiri Viimsi Open in Memoriam Katrin Marks korraldamise eest. Ja me paluksime lavale tulla auhinda üle võtma MTÜ Viimsi lauateenise klubi juhti Raimond Einerit. Tänu. Mina omalt poolt veel tahaksin kutsuda siia Priit Lehtlaane, kes oli selle ürituse vedaja. Suur tänu, Priit. Lauatennise kohta, aga tulevikus tegelikult need plaanid, mis meil, nii nagu ka Tanel eelnevalt ütles, et uue spordioone puhul me vaatame ka väga seda, et lauatennis Viimsis edasi areneks ja suuremamahuliselt saaksime nii Eesti tasemel kui rahvusvahelisel tasemel ja järjest enam võistlusi tuua. Aga aitäh tunnustuse eest ja kohtumiseni järgmisel aastal Viimsi Openil. Häid jõule kõigile! Oleme nüüd jõudnud järgmise nominatsiooni juurde, milleks on aasta võistkond. Ja see võistkond on 2021. aasta korvpalli Eesti meistrivõistluste esiliiga meister, olles selle tulemusega tugevuselt vähemalt Eesti 8. meeskond, sest et 7 meeskonda osaleb korvpalli meistriliigas ja esiliiga meister lisandub neile siis nii-öelda 8. Kusjuures ajal, mil mängiti esiliigas, oli tegemist ainsa klubiga, kelle ridadesse ei kuulunud tasustatavaid mängijaid ega ka võõrmängijaid. Mehed on saavutanud 2021. aastal Eesti meistrivõistluste esiliiga esimese koha, 20. aastal Eesti meistrivõistluste esiliiga teine koht, 19. aastal Eesti meistrivõistluste esiliiga kolmas koht ja see ei ole veel kõik, nagu ütleks teleshopi inimesed. Ehk siis mehed, kes tõepoolest hoiavad Eesti ja Viimsi spordilippu väga kõrgel.
Aasta võistkond korvpalliklubi Viimsi Noto. Täname teid suurepärase tulemuste eest korvpallis ja eduka stardi eest riigi meistriliigas. Ja väike täpsustus ka, et Viimsi Noto nime all nad siis tõepoolest võitsid esiliiga, kuid hetkel on nende uueks nimeks korvpalliklubi Viimsi Sportland. Tänan tunnustuse eest. Väga, väga suur au on olnud töötada just nende poistega, kes palliplatsil mängivad, aga see pole kogu meeskond. Et meil on ka kontorimeeskond, abimeeskond ja treenerite meeskond. Et kõik tänavad ja suur au on olla siin. Aitäh! Aasta treener. Lepp Neemese Pirital omanimelises purjespordikoolis tegutsev teenekas purjetamise treener on Karl Martin Rammo treener ja viinud aastate jooksul tippu palju Eesti purjetajaid. Tokyo 2020 olümpiamängudel osalemine oli talle 7. Kord olla treenerina maailma kõige tähtsamal spordivõistlusel olümpiamängudel. Aasta treener on Rein Otoson. Täname teid suurepäraste tulemuste eest purjetamise treenerina. Päris suur jutubaunik. 50 aastat saab järgmine aasta treeneri ametit. 25 aastat erakooli Eesti esimest. Aga 7. olümpial olen ma sportlased olnud. KGB mind 88 ei lubanud. Siis mu sportlased pidid üksinda olümpia õbeda võtma. 3. viimasel olümpial olen ma oma sportlase Karl-Martin Rammoga saanud, kes on kasvanud üles Kelvingu külast. 8-aastaselt tuli tema juurde. Nüüd ta on 32 ja elus palju saavutanud juba ka majanduselus. Aga ma tahan öelda, et ma nii ilusti ei oska rääkida ja nii ilusti ennast kiita nagu korvpall. Aga ma võin öelda seda, et tegelikult mu esimene olümpia oli 80 Tallinna olümpiamängud, mis oli eestlaste poolt korraldatud suurepäraselt. Ma olin nimelt Arnold Kreeni kaatrijuht ja sellest ma raamatut ei avalda, mis tollaesed poliitpõrveleikmed seal rääkisid ja kuidas on mul suu lukku panid. Aga Arnold Kreen suutis Tallinnas toimunud olümpiaregati avada, et eesti keeles kuulutas ta avatuks. Rääkimata sellest, et 41 aastat siis olümpial, 2 tsüklit olin ma nii vilets mees, et ei suutnud olümpiamehi normi täita. Aga vahepeal oli uus riik tekkis, siis ma pidin otsast alustama, kahjuks nagu kilplane, üksinda. Et tore, et õnnestus 3 olümpial saada oma koolisportlastega ja oma vanadele tegijatele tõestada, et ma veel oskan. See aasta ma sain 68. Ma loodan veel rivis olla tänu arstidele ja sõpradele. Kuigi viimased 4 päeva olid õnnetud minu jaoks, Pirita top põles, seal ka mu varandus. Aga õnneks optimist aitas. 12 tundi küürimist ja täna sain põranda kütte sisse ja
Nüüd võite öelda, et seda kuradi Ottosson ei võta tuli ega vesi. Kõik head teile. Häid jõule. Aitäh. Aitäh, Rein. Ja sügav kummardus. Nüüd aga oleme jõudnud aasta seenior sportlase kategooria juurde ja tema saavutas 7. novembril kulturismi ja fitnessi maailma meistrivõistlustel Masters Bikini 35-39 aastaste vanuseklassis, täiesti noor inimene ju, 164 plus kategoorias pronksmedali ja kusjuures 164 ei ole mitte kaalunumber, vaid ikkagi pikkus. Eelmisel aastal saavutas ta MM-il aga hõbemedali. Eesti meistrivõistlustel võitis ta 2 kulda bikini fitnessi plus 172 sentimeetrit ja Masters bikini fitnessi klassides. Aasta senior sportlane Kadri Tammoja. Täname teid suurepäraste tulemuste eest fitnessis. Aitäh! Aasta meessportlane. Osaledes oma kolmandatel olümpiamängudel saavutas Tokyo 2020 olümpiamängudel 15. koha purjetamise laserklassis, kus võitis kahes võistlussõidus esikohad. See on seni tema olümpiatulemustes kõrgeim tulemus. Aasta meessportlane Karl Martin Rammo. Täname teid suurepäraste tulemuste eest purjetamises. Aitäh, ma katsun veidi lühemalt ja kui Rein. Et tahan tänada, mitte ainult enda eest, vaid kõikide Viimsi sportlike inimeste eest. Et nagu korvpallurid ütlesid, siis spordis on ääretult kift võita ja ma usun, olles juba mitukümmend aastat viimsilane olnud, et me oleme kõik võitjad, kui me räägime spordist. Ja mõtlen seda konteksti, et see, millise infra Viimsi vald on meile suutnud rajada, kus väike vald suudab mängida meistriliigas kossu ja kõik need jalgpallistaadionid, rattateed, kui mina siia kolisin, see oli kruusatee, et minu arust see on väga, väga suur sõna ja üle maailma mitmetes paikades ja nurkades reisides väga palju sellised elukeskkondi ei kohta. Et ma tahan öelda vanematele, et utsitage oma noori, võimalused sportida on super, suurepärased ja noortele, et jätkuks indu ja motivatsiooni pürgida kaugetele maadele. Aitäh teile! Nüüd aga aasta naissportlane, kelleks on Eesti paraujuja, kes saavutas paraujumise Euroopa meistrivõistlustel Madeiras 50 meetri vabalt ujumises hõbemedali. Maailmakarika etapil Sheffieldis 100 meetri vabalt ujumises 4. koha, Tokyo paraolümpiamängudel 50 meetri vabalt ujumises 10. koha ja 100 meetri vabalt ujumises 13. koha. Ta on Viimsi keskkooli vilistlane ja õpib TalTechi ülikoolis arhitektuuri eriala teisel kursusel ning töötab Kalevi ujumiskoolis 3. kategooria ujumistreenerina. Aasta noor naissportlane on Susanna Kaul. Täname teid suurepäraste tulemuste eest ujumises.
Tundub, et Susanna on hetkel ka kas siis trennis või kuskil võistlemas ja saab oma tunnustuse kätte siis juba mõne aja pärast meie käest. Järgmine kategooria. Aasta meesnoorsportlane. Viimsi noorsportlane osales sel aastal viimast aastat V-moto noorte võistlusklassis GT15 ja saavutas Euroopa meistrivõistlustel hõbemedali. Täiskasvanute võistlusklassis F125 osales ta MM-sarja Ukraina GP-l, kus saavutas etapi neljanda koha. Seejuures võitis ühe võistlussõidu. Euroopa meistrivõistlustel tuli ta nelja sõidu kokkuvõttes neljandale kohale. Aasta meesnoorsportlane on Joonas Lember. Täname teid suurepäraste tulemuste eest V-motospordis. Nüüd aga aasta naisnoor sportlane, kelleks on CFC spordiklubi kasvandi, kes vaatamata kasinatele lumeoludele ja reliefi puudumisele suutnud end rannakülast Eesti noorte suusakoondisesse võidelda. Tema on see habras noor neiu, keda näeb hommikuti Haabneemes rulluiskudel või rullsuuskadel vuhisemas või siis pimedal novembri õhtul Vimkamäel tõusukordusi tegemas. Möödunud suusahooja suurimaks õnnestumiseks oli pääs endast vanemate sportlaste koondise liikmeks U23 maailmameistrivõistlustel Voakatis ning 2021. Aasta juunioride MM-teatevõistluse 7. koht Eesti ajaloos naiste juunioride kõige kõrgem koht MM-il. Aasta naisnoor sportlane Elisabeth Kool. Täname teid suurepäraste tulemuste eest murdmaa suusatamises. Aitäh! Teile esineb nüüd Johan Randvere ja Evelin Samuel Randvere. Järgnev laul kuulub sellesse repertuaari, mida ma kavatsen esitada ühel kindlal kontserdil, nimelt meil on Johan ka kavas selline kontsert lauludest, mida ma mitte mingil juhul ei tohiks laulda. Ja selle laulu puhul on põhjus selgegi selles, et seda peaks esitama ooperilaulja, meesterahvas, kontratenor ja see on barokkmuusika nii, et väga mitu põhjust, miks üks naispoplaulja ei peaks seda laulma. Aga sellest hoolimata... Laulu nimi on Cold ja autoriks on Henry Purcell, inglaste selline traditsiooniline väga lemmik autor. Ja laulusõnad eestitasin ma ise.
kui jääk, kui jääk on väeti raauk, hing vaevuse ees raud kylmas kannatab. Kas pole? Aastategu tunnustus sotsiaalvaldkonnas. Tunnustus on vallavalitsuse tänukiri ja mälestusmeene. Tunnustus annab üle Ilar Lemetti vallavanem ja Katrin Marki abivallavanem. Ja aastategu tunnustus sotsiaalvaldkonnas. Viimsi päevakeskuse ümberkujundamise eest Viimsi hoolekandekeskuseks ja selleks vajalike ruumide väljaehitamise ja sisustamise korraldamise eest. Need uhked ruumid on nii keskuse töötajatele kui ka Viimsi eakate tööks ja tegevuseks. Tegemist on igati tähelepanu ning tunnustust vääriva teoga, mis aitab enda kanda nii palju erinevaid eluks vajalike väärtusi. Aasta sotsiaalvaldkonna tegu on Viimsi hoolekandekeskuse rajamine. Täname suure panuse eest hoolekandekeskuse rajamisel Annika Vaiklat, Viimsi vallavalitsuse sotsiaal- ja tervishoiu osakonda ja Viimsi halduse osaühingut. Ja paluksime lavale auhinda vastu võtma tulla Annika Vaikla, Tõnu Troon ja Peeter Rüütel. Kui ütlen siia pisikesse mikrofoni paar sõna, et tegelikult on selle, ma võtan selle enda kätte. Et tegelikult on selle keskuse loomise taga palju rohkem inimesi kui siin ekraanil või mina täna üksi siin lava peal, et ma tahaksin südamest tänada neid inimesi, kes sellele tegelikult aastate pikkusele unistusele, et sotsiaalhoolekande valdkonnas selline asutus oleks, kaasa aidanud ja tõesti suur aitäh. Teistele soovin ilusat jõuluaega ja hoidke üksteist oma lähedasi. Ja aitäh märkamast! Aitäh! Viimsi kaunikodu konkursi auhinnad. Tunnustus on vallavalitsuse tänukiri ja rahaline kinkekaart. Tunnustus annab üle Alar Mikk abivallavanem ja Allar Lehtsalu, valla haljastuse vanemspetsialist. Viimsi kaunikodu konkursi komisjoni esimees. Täname meie kodude kaunistajaid ja ilusate aedade loojaid. Täna anname üle siis finalistidele
tunnustused. Ja kolmanda koha meie konkursil pälvis Merike Heinso oma aiaga Haabnemes. Teise koha pälvis konkursil Eeva Link oma aiaga Kelvingi külas. Konkursi esikoht läheb Ülle Kosk, Laiamäe küla. Hea viimsilane, ma tänan südamest selle suure tunnustuse eest. Samuti soovin ma tänada oma perekonda. Ja aias tänavad mind ilusad lilled, puud, põõsad. Ja kui sellele kaasneb inimese poolt märkamine, tänamine, tunnustamine, siis see ongi parim jõulukink. Soovin teile lumiseid ja jäälilledega jõule. Nüüd aga, head sõbrad, oleme jõudnud Viimsi kaasava eelarve projekti juurde. Viimsi valla 2022 aasta kaasava eelarve eesmärk oli anda kõigile huvilistele võimalus esitada ideid rajamiskuludega kuni 50 000 eurot valla elu edendamiseks ja võimaldada viimsilastel osaleda hääletusel parimate ideede välja selgitamiseks. Kaasava eelarve ideid sai esitada 31. oktoobrini. Viimsi valla kaasava eelarve võidu idee autorid. Täname teid kaasava eelarve konkursile esitatud Haabneme ranna sang lepiku ja Viimsi kooli madalseiklusraja idee eest. Kõige enam hääli, täpsemalt rääkides 540 häält, anti Haabneme ranna sang lepiku ja Viimsi kooli madalseiklusraja projektile, mille eesmärk on Viimsis ehitada madalseiklusrajad kõigile tasuta kasutamiseks. Ja need rajad pakuvad lastele aktiivseid tegevusi värskes õhus ja päris maailmas. Ja arendavad füüsilist võimekust, koordinatsiooni, tasakaalutunnetust ja ajutööd. Ning me paluksime lavale auhinda vastu võtma tulla Lea Kirotar ja Mairi Saar. Vallavalitsuse tänukirjad. Tänukirjad annab üle Viimsi vallavanem Ilar Lemetti. Tänu politsei Ida-Harju vanemuurija Roman Tatšenko visadusele ja tähelepanelikusele suudeti kinni pidada mees, kes varastas Viimsi vallas 2021 aasta veebruarikuus ja maikuus sõidukite küljepeegleid. Samal perioodil pani mees toimega sõidukite küljepeeglite vargusi nii Pirital, Lasnamäel kui Peetri alevikus. Mees on vahistatud maikuus saadik ja oleme kohtuotsuse ootel. Roman Katšenko, tunnustame teid silmapaistva teeneest, millega aitasite Viimsi valda turvalise paigana hoida. Aitäh! Kahjuks ei saa Roman täna meie sündmusel ise osaleda. Meie aga jätkame ja tahame tänada kolme vaprat Viimsi abipolitseiniku. Kõik kolm on vabatahtlikult aidanud Viimsit hoida turvalisena ja nende panus on hindamatu. Olles Viimsis politseipatrullis või politseilistel tegevustel, näiteks alaealiste reidid, kõik puhuvad, kiiruse mõõtmise reidid ja nii edasi, on nad oma töös eeskujulikult töökad, aktiivsed, abivalmid, kiired ja lahenduste kesksed.
Nad on leidnud ka aja öistel tundidel politseitöösse panustada. Märkimisväärne on ka see, et olles väljas Viimsis, on nad suutnud aidata ja tagada turvalisust ka heade naabrite juures Pirital ning Maardu piirkonnas, sest pahatihti ei jõua tavapolitseipatrull Piritale või Maardusse nii kiirelt reageerida kui Viimsi iseseisva pädevusega abipolitseinike autopatrull. Kolme peale kokku on nad teinud ajavahemikus 2015 kuni 2021, ehk siis nendel aastatel, tööd 3086 tundi ja 75 sajandikku sinna juurdegi. Ehk 7 aastat järjest keskmiselt iga päev 1 tund ja 23 minutit panustamist oma kogukonda. Tunnustame sind teenete eest, millega oled aidanud Viimsi valda turvalise paigana hoida. Soovime, et sinu vabatahtlik silmapaiste vinde raugeks, sest vabatahte ja kohusetundlikusega oled eeskujuks paljudele. Alar Mikk. Tunnustame sind teenete eest, millega oled aidanud Viimsi valda turvalise paigana hoida. Soovime, et sinu vabatahtlik silmapaiste vinde ei raugeks, sest vabatahte ja kohusetundlikusega oled eeskujuks paljudele. Jaanek Murakas. Ja samad tänusõnad Taavi Valgmäe. Aitäh! Teile esineb nüüd Johan Randvere ja Evelin Samuel Randvere. Pärast nii ilusat tänamist võib rahulikult jõulupühadega algust teha. Kes tahab, võib laulda kaasa. Püha öö. Püha öö, õnnistud öö, kõik on maas rahuses ja valvab ja Marial sääl hingab lapsuke põlvede päev magab ahtuste rõõm magab ahtuste rõõm Ooh.
ilusaid jõule. Veel kord siis palju õnne kõigile tänastele tunnustuste saajatele ja ka kõigile nominentidele. Suur tänu teile kõigile, kes te märkasite ja esitasite tunnustamisele tublisid tegijaid meie seast. Palju õnne Viimsi vallale 31. taasasustamise sünnipäeva puhul. Palume kõiki tänaseid tunnustuse saajaid koguneda foyee alale, et teha üks tore ühispilt. Meie aga omalt poolt soovime teile ilusat peoõhtu jätku ja turvalist jõulaaja tulekut ning aasta lõppu kõigile. Ja lõpetama meie tänast toredat kaalat jääb Silvaan Ullala show ja peale seda veel meeleolu muusikat härra Randvere. Aitäh! Jep. No jaa, tere jälle! Nagu ma lubasin, ma olen tagasi ja seekord mul on iga hullum trik, sest täna ma tahan soida monorata peal. Ja jonglerida need kolm nuugadega hästi hull. Ma olen eksinda, kes teeb seda Eestis. Aga enne seda, mul on nagu väike trik diabologa. Aga ma tahan jätta meelde, et minu etendus on helukunst. See tähendab, et rohkem energia ma saan teie pool, parem etendus ma teen, okei? Okay? Siis kui ma teen midagi, mis teile meeldib, anda mulle plaksu, wah-wah-wah-wah, ja niimoodi kõik saavad nodima kõige parim etendus. Okei? Okay? Väga hea. Alustame. Hop. Kas muusik tõttab? Hop, muusik peaks tõttama. Uus tehnoloogia. Kogu aeg, ootage. Kiiresti, hop. Rõp. Nii mängib. Hop, braa. Šup. Ära karda, ma olen professionaalne. Klap!
Okei, järgmine trikk on minu lemmiktrikk. No oota, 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 see ei ole seda! Minu lemmiktrikk, vaata, hop! Ja... Okei, teine trikk, mustkunsttrikk, mustkunsttrikk. Vaata, hop! Klap, klap, klap! Suurepärane, kallis publik! Mina tunnen, et me olime valmis teha kõige hullum trikk, sest kohe tuleb Le Grande Finale! Ootage! Mina tahaks teha midagi koos, sest võibolla te kuulate, et mul on mingi aksent. See on sest, mina ei ole eestlane, mina tulen Prantsusmaalt. Aita! Kui teie ei tea, kus on Prantsusmaal, pole viga! Prantsased ei tea ka, kus on Eestimaal. Aga Prantsusmaal, meil on üks väike ekspressioon, kui me näeme midagi nagu täitsa põnev. Prantsusmaal, meie kõik ütleme, ulala! Siis mis ma tahaks teha koos täna on, et kui mina ütlen Le Grande Finale! Jaa, täpselt nii, okei? Proovime, ma teen väike prantsuse introduction. Mesdames et messieurs, aujourd'hui, croissant, omelette du fromage, because Le Grande Finale! Ma arvastad seda, ma tunnen nagu Prantsusmaal. Okei, ma seletan, kuidas see käib. Mina hakan sõitma peal seda väga pikk monorata. Taitsa rumal, ma tean. Kas sa võib aidata mind lihtsalt hoia minu monorata? Mis sinu nimi on? Antona, väga hästi. Aga kuna lihtsalt sõida monorata, ei ole piisaval rumal niisama mulle, siis kui mina olen monorata peal, mina hakan jonglerima kolm terav nugadega. Siis, kas te tahate näha Le Grande Finale? Kas sa võib hoia minu nuga, palun? Väga hästi. Mis sinu nimi on? Mario, väga hästi. Siis teeme nii, et Ander? Anton, kas sa võib tule nagu seal pool? Tule siia, Anton. Väga hästi. Hoppula. Ota. Tule siia, hoia mun orda pääsak käiga, hop, vaata publikus, näe ratta. Palun anname Anton suur aplausi! Väga hästi. Ja sina, Maria? Mario, okei. Sul on kõike lihtsam töö, okei? Anton aitab minet ronida mun orda peal ja sina, Mario, sina hoiab minu nuhat. Ja siis, kui mina olen mun orda peal, sina viskad nuhat mulle. Põnev on ju! No aga, no Mario, vaata mind, okei? Kui sa viskad noad mulle, sa ei viska neid nagu nii, okei? Nii et maladiet, okei? Sina võtad esimene nuga, hoiab niimoodi keskmine ja siis sa viskad ilma pöörama
pehme nagu väike liblikas. Okei? Okay? Tea, Marju, kuule, teeme üks proovikord maas, kas sa võid teha üks väike samosia? Väga hästi. Ja siis sina viskad minu nuga, kuni see kesi, kui ma ütlen, okei? Okay? Me teeme niimoodi, et me lugeme koos. Üks, kaks, kolm ja kui kolm, wow, paf, bumbumbumbumbumbumb, klap, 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 klap. Okei? Okay? Kui wow, paf, pidi, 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 elista kirjapi. Marju, oled valmis? Okei, okay, publik, loogime koos. Valmis ja üks! Yeah, anna praasi! Suure parre, Marju. Hetkel jätka nii, sa oled perfektne, okei? Okay? Ja siis sina. Ma hetsedan, kuidas see käib. No, sa ei viska, mu norrata. Vaata, sa paned üks jalad siia. Üks kesi siia ja üks kesi siia. Ja see on kaks oluline mitsioon. Ja ma ütlen sulle. Aga liksam arra liigu kunagi see jalalaba, ratas ei tohi liiguda. Ja sa tahad, et sa hoiad monorata ilusti sirgeks. Ja siis paned teine kesi siia. Vaata, niimoodi. Hup. Nii on kõige parem. Teeme nii, et ma võtan üks teine tugev mees. Mis sinu nimi on? Rasmus, kas sa võib tule palun aidata? Palun anname Rasmus suur aplausi! Väga hästi. Rasmus, sa tuleb niimoodi, üks käed siia, üks käsi siia ja üks käsi siia, okei? Okay? Suure parane. Marju, oled valmis? Poisid, kas te olete valmis? Ei, sõtke, ne sõdu ai. Publik, kas me olime valmis, et teha le grande finale? Arvastan tunnen nagu Prantsusmaal. Oh, midagi väga olin teile poisid. Kui mina olen monorata peal, me loogeme koos publikuga. Üks, kaks, kolm. Ja kui kolm, molemad, läsi kesi lähti ja tee üks samo tagant, okei? Okay? Ja palun, see on üks, kaks, kolm. Mitte üks, kaks, kolm. Ja go! Ja jälle läsi kesi lähti ja tee samo tagant, okei? Okay? Palun, arge tee samo tagant monorataga. Okei, okay, väga hästi. Poisid, tugev, ma usaldan teie. Sossa pois. Isä, se oli paljon vaiksem. Mä nägin seda YouTubes. Sossa, tegelikult mä soitsin monorataga umber restis. See ei ole nalja, ma pariselt tegin seda. Ootage, pois, ma tulen peale. Ossa, pois! Isan jumal. Poisid, arge ligu. Ootage, ma panen kõik peal. So far so long it worked! Okei, okay. Poisid, ootage mind. Nüüd tuleb see aeg, millal me loogeme koos publikuga aeg. Üks, kaks, kolm, not this one. Ja kui kolm, läse käsi lehti, tee üks samu tagant ja mina soidan üksinda. Ma loodan. Olete valmis? Okei, okay, publik, loogeme koos. Valmis ja üks, kaks, kolm, läse lehti. Marju, ära. Stop, stop. It worked! Suur aita, poisid, palun anname nendele suur aplausi! Ja te võite minna publiku tagasi. Ja siis Marju, see on sinu aeg. Okei, okay. Marju, sina viskad esimene nuga kuni minu vasakesi, okei? Okay? Marju! See on minu vasakesi, on jo? See ei ole minu vasakesi ja see ei ole minu vasakesi, okei? Okay? Marju, oled valmis? Okei, okay, publik, loogeme koos. Valmis? Ja üks, kaks, kolm. Perfektne! Okei, okay, Marju, teine nuga samamoodi, okei? Okay? Valmis? Ja üks! Yeah! Okei. Okay. Marju, kolmas nuga. See on väga, väga,
väga oluline nuga sulle. Sest hetkel sul on üks ja mul on kaks. Kui sa viskad seda juhuslikult, siis kaks tulevad tagasi. No pressure. No, aga kui ma püüan see viimane nuga kinni, palun handame Marju suure aplausi. Ta on väga uhke, tule niimoodi laua peal, on jo? Marju, oled valmis? Okei, kõik ja üks. Suure parane! Suur aita, Marju! Ja nüüd, kallis publik, tuleb le grande finale! Ah, väga hea punkt. Kui kallis on see asi? 10 000! Ma peaks küsima kallim hind, on ju? Okei, no. Okei. Okei, ploksume koos. Suur aita teile! See oli minu etendus. Mina olen Silva Ulala. Kas lapsed võid tulla nagu pikali siia? No, aga suur aita kutsumist! Aida teile!